Danki pa boso atencion. Laga nos pasa awor pa nos informenan di Aruba. Por medio di un carta, Gobierno di Aruba a informa sindicatonan cu no por bay di acuerdo cu e peticion pa nan miembronan traha menos ora pa luna como un alternativa pa e 12.6%. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta splica cu tin diferente model y alternativa, pero na mesa por finalisa e negociacion. M'a palabrá ku Hulanda ku dentro di e kuadro di e desishon di Rijksministerraad di mei 2020, Aruba por traha riba otro alternativonan, pero manteniendo e rekorte di 12.6%. Hulanda a bai di akuerdo ku Aruba mes por traha riba alternativonan bou di kondishon ku nos papia esaki si ku CAFT. I den e kuadro aki nos a traha riba un modelo basá riba e modelo ku Kòrsou a apliká. Kon Kòrsou a apliká e rekorte di 12.5% ayanan? Einan, empleadonan públiko no a entregá 5% di nan salario bruto kada luna, nan bezoldiging kada luna. Pero nan a entregá ful nan vakantie-uitkering i nan a entregá dianan di vakantie. Asina Kòrsou a yega na 12.6% di rekorte. Pues na Aruba e empleado públiko a entregá 5% di su salario tur luna, mitar di su vakantie-uitkering i mitar di lo e premi ku e mester a haña na ougùstùs i e mitar di e premi ku ta haña na novèmber. Na Kòrsou nan no a entregá nada tur luna, nan a keda ku e mesun salario, mesun nivel di entrada, pero nan a entregá ful e vakantie-uitkering i nan a entregá e ora dianan di vakantie tambe a kambio. Pues awor aki nan gobierno na Aruba a base di esaki a prepara algun modelo. Algun modelo, algun opcion cu Aruba tambe lo por aplica asina. Pues e ora empleadonan publico ta haya e 5% bek tur luna den nan salario, pero ta entrega a cambio dianan di vakantie of ATV of ta bay over na entrega full e vakantie uitkering. Tin diferente modelo. E modelonan aki nos a presentá nan na sindikatonan i mi ta spera ku sindikatonan trata e modelonan aki ku e trahadornan, ku empleadonan, ku miembronan pa asina kada siudadano komprondé kiko ta e modelonan, kiko ta e alternativanan ku tin pa nos por tuma un desishon. Awe mainta Gobierno di Aruba a sera un acuerdo di huur cu Aruba Ports Authorities pa loke ta trata e edificio nobo di Marpol, esta Polis Maritimo. Esnan cu a firma e acuerdo aki ta señor Mark Figueroa di Aruba Ports Authorities, Minister Rocco Chong, Minister Wever y Minister Dangui Oduber. Minister Chong ta amplia riba importancia di e acuerdo y proyecto aki. Nos ta hopi contento cu por a yega na un acuerdo cu APA pa loke ta yega na un edificio nobo pa Polis Maritimo. E ta hopi importante, vooral pa e coleganan pa hopi tempo caba nan ta percura pa eleva seguridad na pais Aruba y muy en particular ora nos ta toca e seguridad na nos frontera. Y apesar cu boso no tabata tin e miho condicionnan pa loke ta Boso edifisio, boso semper a keda duna di boso banda. I p'esei mi ta kere ta siña importante tambe pa awor aki e invershon aki ta tuma lugá. E no lo por ta posibel sin koperashon di koleganan minister, p'esei tambe nos ta hopi agradesido na nan. Pero hopi importante tambe un partner stratégiko pa por a logra esaki ta Aruba Hotel and Security Foundation. Nos ta hopi agradesido na boso sosten pa ku esaki, no solamente pa ku e proyekto aki, pero tambe pa forma parti di e vishon i e plan di maneho ku tin pa loke ta elevá seguridat i muy en partikularmente den áreanan turístiko. Ke ben un agradisimiento hopi grandi tambe di nos banda pa ku esaki. Pa finalisá, mi no kier para ketu riba e invershonnan ku gobièrnu ta bai hasi e aña aki, pasobra e lo bira hopi polítika e ora i mi ta kere e momento aki mi kier juist laga e mensahe aki atras. E invershon aki obviamente ta uno grandi, tin hopi mas invershonnan ta bai tuma lugá, pero mi kier pa e koleganan, muy en partikular ku ta aki presente, e koleganan di Kuerpo Polisial i Polis Marítimo, komprondé ku e balor ku boso tin pa ku pèrkurá pa elevá e seguridat kinan na Aruba ta muchu mas grandi ku tur e invershonnan, e miyonesnan ku nos ta invertí den infrastruktura, den material. Pasobra na final di dia bo por tin tur material nesesario pa ehersé bo trabou, pero si no tin e dedikashon ku boso a sa demostrá tur e tempunan aki, lo nos no a logra nos metanan tampoko. I awor nos informenan di Sint Maarten. Minister di Salubridat i Labor ta satisfecho ku e manera ku e sifranan di Covid diesnuebe ta bayendo. Awe el a duna un update di e sifranan i a indiká ku lo sigui monitor e situashon pa huntu ku su kolega minister Lawrence di TEAT pa posibel kambio di orarionan pa e bida nokturno. I would like to start today by saying I am very much pleased with the numbers um, that we are seeing where it pertains to COVID-19. We are we have overcome the spike and we are on a, on a downward spiral. I'm very happy for this. Um, I ask the public of St. Martin not to be complacent. Let us continue to follow our protocols. Let us continue to push for vaccination. Those who are vaccinated, I ask you to get your booster shot. At the moment, we have 9,338 lab confirmed cases from the start of COVID 19. Currently, there are eight persons in the SMMC. We are averaging 25 to 30 cases per day. We are at a 6.9% infectious rate, which is not too bad as compared to the WHO 5% infectious rate as a threshold. To date, we have 7,053 persons that received their booster shots. As of January 28, we have 27,608 persons who have received their first shot and 25,514 who are considered fully vaccinated by receiving both shots. We will continue to monitor the situation, monitor the active numbers, monitor the hospitalizations. And in the coming week, the Minister of TIAT and myself will collaborate and discuss possible extensions of business hours or not. But it is being monitored. We are monitoring the severity of the virus. Minister Ottley tambe a informá ku ta trahando riba e exit strategy. Esaki ta enserá manehonan ku ta yuda e isla regresá na un forma di normalidat. E minister a menshoná ku lo kita tèstmentu masal for di CPS, oumento di e kapasidat di e kuido intensivo na Sint Maarten Medical Center i upgrade di e personal. These are all the stakeholders needed in order to formulate a proper exit strategy, better known as our normalcy strategy. What does this mean? It means that we are putting policies in place that will allow St. Martin to continue as normal. Policies that people would know what to do if they're positive, the labs would know what to do, the labs will conduct sequencing. Some of the stuff that will be in place um, that we are looking at is A, um, slowly but surely, eventually, we will remove the mass testing from the CPS, and it will be to the responsibility of the testing locations, the labs, and the GPs. Just as if you have the flu or any other illnesses at this moment, you go to your GP. Your GP then will have a procedure to follow, and there will also be a reporting procedure if persons are positive. The labs will have to be able to do sequencing to determine the type of virus if there is any new strain that comes about. Also, we are now increasing, we are planning to increase our ICU capacity and the ICU personnel. SMMC have sent some staff away for ICU training so that we can better um, stand on our own. Some of the other things, the entrance requirements will not change much. We will now do research, and as it is right now, boosted persons can enter the country, but unvaccinated um, will still require testing. Persons who have recovered within the last six months will also be required, I mean, be eligible to enter St. Martin um, without testing. That's part of our exit strategy. Of course, with the exit strategy, it comes the part of the nightlife. At that part, we will have no time restrictions. We also need to strengthen the inspectorate department with sanctions and fines because the labor department will be involved as employers will not, I repeat, will not be able to force employees to work if they are COVID positive. You will not. And if you are found to force employees to work, you will be fined. All of this will be put in place. And the objective is to have this exit strategy slash St. Martin's normal strategy. Y televidente oyente y tur esnan cu ta siguiendo nos a traves di nos plataformanan di Facebook y www.dutchcaribbeantv.com, pa ami Meritza Haakmat tabata un placer pa por a trece informenan importante y relevante pa bo awe nochi. Awe ta djarason, Awe nochi nuebor mi ta invita bo pa sintonisa Wentitude cu Nancy Norisca. Y manera semper mi ta bisa bo, corda cuida y cuida esnan cu ta rondo di bo. Esaki ta Dutch Caribbean Television, e canal pa Caribe Hulandes, y mi ta desea bo un feliz anochi y te proximo ocasion. Flow Curaçao a presenta e noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.